Kemudian ayyamam ma'dudat. Puasa tu diperintahkan pada hari-hari yang sudah ditentukan, yang lah dihitung. Bilo mulo, bilo akhir tu lah jaleh harinyo. Faman kana minkum maridan, maka barang siapa di antara kalian yang sakit, au ala safar, atau dalam perjalanan, fa'iddatum min ayyamin ukhar, hendaklah dia hitung puasa yang dia tinggalkan tu dan diganti di hari lain. Namonyo apo tu? Qada. Sakik ciek, kemudian safar ciek. Dimaafkan, dimaafkan. Sakit keras ya. Tapi ganti di hari lain. Namonyo qada. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Dan atas orang-orang yang yutiqunahu, orang-orang yang berat untuk berpuasa. Berat iko ko ditafsirkan, yaitu kalau di zaman dulu tafsirnyo cuma duo. Orang yang sakit manahun atau orang yang sudah lanjut usia, lah pikun. Ndak mungkin nyo puaso lai. Ndak ado kemampuan, urang pikun ciek, sakik manahun ciek. Itu yang dipahami ulama dahulu. Kemudian Syekh Muhammad Abduh dalam tafsir Al-Manarnyo manambah, yutiqunahu, orang yang susah bapuaso tu adalah orang yang pekerja-pekerja berat. Seperti di pelabuhan, nyo mangkek barang. Pelabuhan tu tibo oto, tibo satu kontainer kapal mambawa 10.000 karung pupuak. Apo mamindahannyo? Badukuang, yo kan? Badukuang ka kuduak ko. 10.000 karuang tu tibo. Upahnyo bara? Sakaruang 2.000. Dan itu lo pencariannyo, nyo ndak ado lai doh. Tu, pencariannyo memang tukang angkek. 2.000 sakaruang, 10 karuang bara? 20.000 baru. Kalau 20 karuang mangkek di tangah hari puaso tu, bah. Buliah cubo. Angkek 10 bal, ha, pindahanlah. Agak sasak angok sudah tu dinyo. Ado ninyo urang tu baratuih mangkek untuak mandapekan pitih. Bagi Syekh Muhammad Abduh nan katakan dia boleh tidak puasa. Sama seperti orang yang susah. Orang lansia atau sakit manahun. Dengan cara fidyah. Fidyah ko bahaso awaknyo tebusan. Ditabuhi. Dengan cara apa? Ta'amu miskin, beri makan orang miskin. Tetapi Allah tetap katakan, "Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul." Barang siapa yang sanggup untuk berpuasa, tetap nyo puaso itu lebih baik. Artinyo, walaupun mode itu nah, walaupun nyo lansia atau lah sakik manahun, atau nyo pekerja berat, tapi nyo tetap puaso. Ah, kuah, sabana mantap. Ado tukang angkek di aua, tetap nyo puaso. Ah, ko penting. Tapi indak puasonyo doh, dek memang barek karajonyo tu, ah, bialah. Tapi bayia makan urang. "Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun." Dan puasa itu lebih baik bagi kamu jika kamu mengetahui. Puasa itu lebih baik. Artinyo, baanalah ka paneknyo, baanalah ka latiahnyo, tahan selah. Tetap puasa tu lebih baik. Dalam ayat ini tidak disebutkan wanita hamil dan wanita menyusui. Ndak ado basabuikan dalam ayat ko. Kalau wanita hamil menyusui, kama masuaknyo? Mambayia fidyah atau mangkada? Maka terjadi khilafiah. Di ayatnyo ndak ado. Nan ado sakik, safar, orang yang kesulitan, orang kesusahan. Kenapa terjadi khilafiah? Karena beda memahami ayat ko. Wanita hamil tu, ko ado pertanyaan patang ko, ka ambo ko ndak salah, masalah puaso ko, nyo hamil, Ustaz. Ah, tu ndak puasonyo doh. Dek a, dek takuik jo anak. Takuiknyo keselamatan anaknyo. Lalu, ndak puasonyo doh. Sadang manyusui, amilo liak. Nan utang lamo alun babayia lai. Tibo lo utang baru. Alah 2 tahun balimpik. Ah, lah lahia lo anak. Tahun nan katigo manyusui lai. Akhirnyo itu puta situ seh. Baa caro mambayia no, Ustaz? Ha, tu pertanyaan. Diqada ko, fidyah ko, atau bayia kaduonyo? Imam Syafi'i menyatakan, kalau dia khawatir karena keselamatan dirinya, dia bayar fidyah. Kalau khawatir karena dirinya dan anaknya, dia bayar fidyah dan bayar qada. Kaduo-duonyo. Qada yo, fidyah yo. Ada yang mengatakan fidyah saja. Ado qada saja, tu Imam Hanafi tu. Qada sajonyo, tu Imam Hanafi. Ndak do bayia fidyah do, diqada. Bilo-bilo, jaleh bilo sajo. Mau lah gaek durian baru bayia, lah baranti baranak baru bayia. Bara bulan dulu batingan bara tahun. Ado 3 tahun, berarti 30 kali 3. 90 hari ganti berarti. Qada. Bagi Imam Syafi'i, Imam Hambali, qada fidyah, kaduo-duonyo bayia. Bagi Imam Malik, fidyah saja. Kenapa khilafiyah? Nah, ko harus awak tahu, baa kok khilafiyah ulama. Dima titik terjadi khilafiyah tu? Wanita hamil tu, Pak, nyo sakik tu atau susah? Cubo jawab. Eh, Bapak ndak tahu deh ya. Ibu-ibu lah. Atau apak-apak nan mancaliak. Kan mancaliak urang rumah sadang hamil tu. Ado nan muntah-muntah, ado ndak amuah makan, macam-macam. Katiko nyo muntah-muntah, indak amuah makan, nyo sakik atau susah? Ndak sakik doh. Kalau ndak sakik, manga bawa ka dokter? Ado urang bawa wanita hamil ka dokter? Lai? Pariso dokter awak lah, tando urang sakik namonyo tu. Ah, di situ latak khilafiahnyo. Bagi Imam Hanafi, mangecek wanita hamil manyusui ko nyo sakik. Dek nyo sakik, qada sajo. Bagi Imam Syafi'i, Imam Hambali, nyo sakik iyo, susah iyo lo, kaduonyo bayia. Cubolah wanita hamil susah ndak? Susah. Mereng ka kanan susah, ka kiri susah, ni lantang susah, apo lai manungkuik. Tambah susahnyo. Lalok sajo susah. Jadi ya, sakik iyo, susah iyo, bayia kaduonyo. Qada iyo, fidyah iyo. Kalau Imam Malik tidak. Apa? Nyo urang susah. Tapi ndak sakik doh. Ah, bukti ndak sakik, banyak kandaknyo. Tando ndak sakik tu dah. Mintak iko lah, mintak itu lah, mintak iko lah, mintak itu. Atinyo sanang lo. Hamil tu sanang atinyo. Apo lai maraton pagi tu jo uda tu, angek atinyo. Jadi, inyo ndak sakik doh. Susah. Cuman nyo susah keadaannyo. Di situ titiknyo. Masuak ka sakik urang ko, atau masuak ka susah? Itu jawaban di awak sorang-sorang. Urang rumah apak-apak katiko hamil, sakiknyo atau susah? Atau kaduonyo? Nah, tu. Tapi, pendapat mana yang paling kuat? Kalau kita lihat dalam fikih sunnah, pendapat yang paling kuat adalah karena ada satu riwayat dari Ibnu Abbas. Dalam hadis, riwayat dari Ibnu Abbas, ketika pembantu Ibnu Abbas itu hamil, pembantunya, maka Ibnu Abbas berkata kepada pembantunya, "Kamu ini orang yang susah, maka kamu wajib membayar fidyah." شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.